Kuha may gabon. Guys. Wala mo si Kyle guys. Kuha may gabon. Mana mo yung libot. Tinawa ka ni. Ayan, yung daw si Ken. Kamo! Ay, katoo. Ya ka mo! Ya ka mo! Tapo lang ba dyan ninyo magkilipos sa dama? Oh! Mauna na guys sila guys. Tapulan kayo guys. Guys, among tangki guys. Among tangke guys. Ya, sila guys. Tapulan kayo mo sila guys. Dira, dito. Ilatipi na sila guys. Ilatipi na guys. Nana, Magkuha nasakit, may guys. Nana, Amo nana, mga nagkuha may lula. gabon guys. Kaya Guys, nasakit. patanawon sa mo guys. Dito ram istorya kung kuan. Guys. Gabon, sad na niya taong mana. Dira ah, gabon. Di na gabon. Gabon wala. Mura man tong kamuti. Gabon dara o gabon. Naraog gabon. Muni gabon. Mauna. Manang gabon. Di ko no kaabot niya. Kuan. So guys, nanguha ni mi gabon. Hindi na maoy nana. Dagko. Saan ni nice? Yes. Nani na? Putla na nice. Lima daw kay gali. Ha? Sila ma? Guys, nanami sa gabon guys. Kinay Nice. balay guys. Tara na pa natulog sa'yo. Tara. Be. Kana. Dara nice. Guys. Dara nice. Ako guys, kay nakukuha guys. Nakikuha guys. Duha ra po ka doon. Guys. Hello. Kani nice. Ka. Asa man? Ay daghan. No? Kani. Wala yan mo. Oh. Kani. Oh. Guys. Masangit ka lang nga jikin. Silpon. Guys, dara ang kamaldituhan nam guys. Ito bang diri? Ang maldita guys kato. Ang katong maldita guys. Katong potot. Asa guys. Dara guys. Dara guys. Dara guys. Ang maunay putot guys. Tahan guys. Malditahan. Ang kinabuutan guys. Dara guys. Dara. Kabukanon guys. Kami tanan buutan. Sunay na lahi guys. Duha ka Maldito. O duha ka buo. Dapat ay sobra soba. Upat ka buo guys. Bali upat na guys kay apel ang boys. Nice! Kamao dahil ka mo. Kuha nice. Vlog. Mo post sa YouTube. Ha? Na nahulog sa loob. Na. Ayun. Ano guys? Guys, naabot na rin guys. Dara guys. Dara guys. Dara guys. Dali guys. Dara guys. Dara guys. Ang Sig parang buwang ka.
Guys, ayun na guys. Okay, bye-bye guys. Ay, ayan, ayan. Paano sula diha na? Kanang. Hindi niyo tambukan. Guys, guys, gabon. Mani si Gabon guys. Gamon. Gabon. Ang saba po ng gabuna, guys. Nga ako may picturean, guys. Mana guys. Bye-bye, guys. Bye-bye guys.